Yuk. Nah ini guys, pohonnya tumbang tadi hujan deras. Pohonnya sampai ke bawah angin, kencang tadi kali anginnya. Ini padahal besar loh pohonnya. Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Heru Delvana 09. Kali ini saya mau coba jalan malam ke Pulau Belakang. Ini Pulau Belakang ini jalannya satu arah. Nah, ini kiri kanan posisinya masih hutan semua dan tidak ada penerangan sama sekali. Jadi kita mau jalan-jalan malam dulu sambil lihat suasana malam jalan lintas Pulau Halang ini ke jalan Pulau Belakang. Ini saya menggunakan motor Sonic. Semoga tidak ada penampakan karena jalan ini udah banyak cerita yang nggak enak. Oke, kita tes jalan. Ini suasana malamnya. Ini saya sama teman saya dipegangkan dulu kameranya. Oke, kita jalan. Asli guys, tidak ada lampu sama sekali, nggak ada. Kiri kanan jalan semuanya masih hutan. Ditambah tadi sore habis hujan deras, anginnya cukup kuat sampai banyak atap-atap rumah pada terbang, dan pohon-pohon pun ada yang tumbang juga. Ini ada jalan Pulau Belakang, menuju ke Pulau Belakang. Lumayan terseran lah. Jam berapa ini nak? Ini di jam 10. Jam 10 ya, 10 malam. Cuman tadi habis hujan. Hujannya hujan angin guys. Lumayan deras. Pohon-pohon banyak yang tumbang. Inilah suasana jalan tapak di hutan menuju Pulau Belakang. Ini kalau suasana malam hari kayak gini, ngeri-ngeri sedap. Jalannya hancur. Di sini ada mitos juga, kalau misalkan kita bawa motor malam lewati jalan ini, misalkan kita satu motor sendiri, itu harus injekan stek kaki belakang itu harus dilipat biar nggak ada yang ikut bonceng. Itu mitosnya seperti itu. Tapi kali ini saya ditemenin sama teman saya berdua, sama Udin itu dunia, sambil kita mau tes motor Sonic ini, karena motor Sonic ini baru ganti kampas kopling. Jadi kita tes larinya malum lah, ini di pulau, karena nggak ada jalan trek lurus panjang, cuman trek lurus panjangnya di arah jalan Pulau Belakang ini. Jadi kita bisa tes. Oke, lanjut terus. Kita lihat aja, semoga tidak ada apa-apa. Habis jalan belokan ini ada jalan lurusnya, jadi kita bisa tes motor.
namanya bengkel barbar. Nah, tes malam-malam tengah hutan. Ini asli masih tengah hutan loh, kiri kanan hutan. Dingin. Iya, saya lurus kan. Iya. Ini udah jalan lurusnya, dan lihat kiri kanan kamera, kiri kanan ini masih hutan semua. Kita lihat speedometernya. Oke, kita tes. Saya kesini cuma ngetes motor ini aja, karena ini kan jalur sepi, aman untuk dibuat ngetes motor, jadi tidak mengganggu pengguna jalan lain, dan posisinya pun malam hari. Tengah hutan asli. Pegang Din. Koptingnya udah bagus, udah enggak selip lagi. Sekarang kita pulang, kita beli es campur di kafe Jalan Pulau Muka. Tes dulu. Ngetes motor Jalan Pulau belakang. Ini motor Sonic 150 cc-nya. Motor ini baru diganti rumah kampas kopling. Nah, ini masih hutan semua, dan konon jalan ini banyak cerita-cerita mistisnya juga. Sering ada penampakan, kadang ada ular lewat, ularnya besar juga itu kan. Nah, semoga kita cek aja, karena kita di sini bukan untuk yang aneh-aneh, cuma untuk jalan malam. Jadi kalau siang enak, cuacanya bagus, pemandangannya, apalagi kalau sore itu bisa menikmati sunset. Cuman ini saya pengen bikin video ngetes jalan malam di pulau belakang ini, karena jalan ini udah banyak ceritanya. Oke, saya lanjut. Malam hari ini dingin kali, mungkin karena habis dari hujan gitu ya. Ini suasananya lumayan lah, asli. Ini kiri kanan masih hutan semua, dan banyak beredar kabar-kabar, berita-berita yang lumayan horor lah di sini. Sering ada salah model penampakan kayak gitu. Tapi asli lah, kalau kita jalan malam kayak gini sendiri, mungkin jantung kita getar kali lah, denyutan. Ini saya sama Udin, asli anak Pulau Walang.
Pulau Halang ini dibagi dua bagian, Pulau Halang depan sama Pulau Halang belakang. Dan ini jalurnya, jalur utamanya ini. Dulu ada jalurnya belah sana, cuman udah nggak dipakai lagi. Jadi jalan inilah satu-satunya yang menuju ke pulau belakang. Nah, ini guys, lokasi yang sering banyak diceritakan orang-orang pulau ini. Inilah lokasinya. Nanti di depan itu ada kebun pisang. Konon kabarnya di kebun pisang itu yang sering banyak penampakan di situ. Itu menurut orang-orang yang udah pernah melihat di jalan pulau belakang ini. Di sebentar lagi ada kebun pisang. Mudah-mudahan kita tidak diganggu dan tidak dinampakinya. Nah, ini dia kebun pisangnya. Ini kalau orang di sini kan mayoritas kerja laut. Nah, jadi orang-orang ini pulang malam. Inilah. Emang auranya lumayan inilah, muluk-muluk merinding. Oke, terima kasih udah menonton video ini. Kalau untuk ngebut-ngebutannya jangan ditiru. Ini hanya butuh pengetesan hasil kerja kita sebagai bengkel motor supaya tidak kecewa pelanggan. Buat yang udah subscribe dan dukung channel saya ucapkan terima kasih banyak. Dan yang belum subscribe silahkan subscribe, karena subscribe itu gratis. Semoga video ini bisa bermanfaat dan intinya untuk menghibur teman-teman semua. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.